che da sta acua xe stà negà, soramantà e scavarcà da sta ultima che so ogni canton se iera drio sparpagnar, pe scartina sentro de Verona, colpìa anca quea soto come el fiume che impotente iera investio da chea acua. I citadini che no podeva creder che un cataclisma del zenere el posi capitar in sta stajon, invese che in otobre e novembre. Spaurìi e preocupai de sti cambiamenti climatichi che soto i oci deso sempre pi speso sti slavai se pol verifegar, sensa par questo poder far gnente, ma pronti a tirarse su e maneghe e netar tuto, come se fuse capità gnente, parché xe st'altra l'identità de un popolo che anca se i dani i ga subì, sempre i xe boni de poderse sulevar. E cosa dir che un poco pi in là, anca inte el Visentin, ste tragedie climatiche anca Arzegnan l'abia interesà? A Rejon, ansi el teritorio, mostrarà a tuti che sto momento el sarà superà, ma nisuni podarà mai desmentegar. Ma cosa dir in zonta, e a zente no xe pi bona ancora de poderlo acetar. L'Italia e el Veneto i è fati cusita, pena che a Brentana l'è drio capitar, ma el timor de ognun l'è che, co se mete a tamburar, dopo ogni volta vegna zo el slavaio, che no se posi pi desmentegar. E chiederghe i schei al Stato e donca a Roma no se pol pi acetar.